Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Ut yooko chi wulak sa' xraqik li qatzolb'al chiru li xamaan a'in li naxjolomi li Dios taayaloq cherix. Yooko chi na'leb'ak chirix li qatzolb'al chiru li kutan a'in ut jo' yooko chaq chixtzolb'al chiru li xamaan a'in, eb' li junjunq reheb' li yalok malaj eb' li pleet li ke'xb'aanu lix tenamit li Qaawa' Dios, rik'in ajwi' xtenq' li Qaawa' Dios, kixb'aanu re raqok aatin sa' xb'eeneb' eb' laj Kanahán. Naqanaw naq li Qaawa' Dios moko najosq'o' ta sa' junpaat. Xqak'e reetal naq eb' li tenamit Canaán ke'wank kaahib' siento chihab' xhoonaleb', kaahib' tasal li riyajileb' li tenamit a'in ke'nume'k ut li Qaawa' Yos moko kiraqok ta aatin sa' xb'eeneb' sa' junpaat. Ab'anan ak xaqab'anb'il chaq li raqb'a aatin sa' xb'eeneb', yal ke'k'ehe' b'an li xhoonaleb' sa' xk'ab'a' li rusilal li Nimajwal Yos, jo' naxb'aanu rik'in chixjunileb' li poyanam. Xqab'i ajwi' chaq naq eb' li tenamit a'in moko yal ink'a' ta neke'xnaw ani li Qaawa' Dios. Neke'xnaw ru li Qaawa' Dios. Laj Abraham kiwank sa' li na'ajej a'an. Kik'ehe'k chi nawe'k ru li Nimajwal Dios. Yal ink'a' ke'raj xpaab'ankil ut ink'a' ke'raj xkanab'ankil li xpaab'aaleb' ut li maa'usilal li k'aynaqeb' xb'aanunkil. Naqil naq li Qaawa' Dios moko kixsacheb' ta ru sa' junpaat, chi moko kixmaq' ta li xna'ajeb' chiruheb' sa' junpaat. Kaahib' siento chihab' li xhoonaleb' kiwank. Jo' naxye chaq qe li hu Génesis, xb'aan naq toj maji' natz'aqlok li maa'usilal li xe'xb'aanu. Rik'in li junjunq chi hoonal, rik'in li junjunq chi chihab' li yookeb' chi nume'k sa' xb'eeneb', yookeb' chi nach'ok ut nach'ok ut nach'ok sa' xraqik. Ut naq kiwulak li hoonal a'in, maab'ar ke'ru xkolb'al rib'eb'. Chixjunileb' li tenamit li ke'sache'k malaj eb' li neke'sache'k ru sa' xb'een li ruuchich'och' a'in, xe'wank xhoonal re naq te'xsik' li Yos, re naq te'xkanab' li maa'usilal, re naq te'xtz'eqtaana li maak. Ab'anan kama' xqil li xe'xb'aanu chaq eb' laj Kanahán, Jwal wi' chik naq ke'xq'axtesi rib'eb' chi xb'aanunkil li jo'maajo'il na'leb' chiru li Qaawa' Yos, ut a'an ajwi' li ke'reechani eb' li ralal xk'ajoleb', maa'usilal a'an li ke'xk'ut chiruheb' li ralal xk'ajoleb' toj reetal naq ke'sache'k. Li Qaawa' Yos nim li xkuyum, ut a'an li naxk'ut rik'in li winq, li xtiikilal ut li xsantilal. Naxk'ut ajwi' chiqu Naq li Qaawa' Yos moko naraqok ta aatin sa' junpaat chi ink'a' ta naxk'oxla xb'eenwa rix, naqanaw ajwi' naq li raqb'a aatin aajel ru naq taa'uxmanq re xtawb'al li tiikilal, re xtawb'al li tuqtuukil usilal. Li Qaawa' Yos moko yal ink'a' ta naxyeechi'i li qakolb'al chiqajunilo, laa'o b'an chik wanko wi' Wi ink'a' naqak'ul ut ink'a' naqataw li qakolb'al, li qatzolb'al chiru li xamaan a'in naxk'ut ajwi' chiqu naq li Qaawa' Dios maajun naxmin ru chixb'aanunkil li rajom. Naroyb'eni b'an naq eb' li poyanam a'aneb' li te'sik'oq ru ut te'xb'aanu xb'aan naq na'alank sa' li xch'ooleb' xb'aanunkil. Naxk'ut ajwi' chiqu li xchaab'ilal li xch'ool li Qaawa' Dios sa' rilb'aleb' li juntesal rik'in rahom, rik'in kuyum ut oxloq' re xsik'b'al li b'arwan te'raj xb'aanunkil. Maawa' ka'ajeb' wi' chaq laj Canaán, jo'kano ajwi' laa'o anaqwan, yoo chixk'eeb'al li qahoonal re naq laa'o taqasik' ru ani taqataaqe. Jo' li kixk'utb'esi chaq li profeta Eliseo, sa' xk'eeb'aleb' chi tzekank eb' li xik' neke'ilok re, eb' li ke'wulak chi kamsink raj re, naxk'ut chiqu naq li Qaawa' Dios moko nawulak ta chiru li pleet, li naxsik' b'an a'an li tuqtuukilal sa' xb'een li ruchich'och'. B'oqb'ilo anaqwan re xsik'b'al li Qaawa' Dios, ut yooqin chixraqb'al li qatzolb'al rik'in li versículo a'in. Deuteronomios capítulo 30 versículo 19. Sa' li kutan a'in, ninye aawe chiru li choxa ut chiru li ruchich'och'. Xinyeechi'i aawe yu'am ut kamk, osob'tesiik ut majewaak. Sik' ru li yu'am re naq yo'yo'qat laa'at jo'wi' eb' laawalal aak'ajol. Eb' laj Canaán ink'a' ke'xk'e sa' xch'ooleb' li Qaawa' Yos. Ink'a' ke'raj xkanab'ankil xb'aanunkil li maa'usilal toj reetal naq ke'k'ame'k rik'in li xmaa'usilaleb' sa' li xraqik. Ut rik'in a'an li Qaawa' Yos kixsaqob'resi wi' chik li ch'och' li kixk'eheb' chi reechani eb' li ralal xk'ajol laj Israel. Li Qaawa' naxyeechi'i qe jun ak' ruuchich'och' b'arwi' twanq li tuqtuukilal, b'arwi' t-awab'ejinq li Qaawa' Jesus, jun li ch'och' li maak'a'aq chik xmuxulal, maak'a'aq chik li maak chi sa'. Ut laa'at, ma wan laa paab'aal rik'in lix yeechi'om li Qaawa' Dios sa' xk'eeb'al qe li junelik yu'am? B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li xamaan a'in ut chiru li jun k'amok a'in sa' li qak'anjel tzolok sa' li Santil Hu, wi li Dios jo'kan naraj, yooqo chaq chi suq'iik sa' jun chik li qak'anjel.